Ikei meupeugah, 6 thon kujak sikula min. 3 thon kujak sikula SMP. Bèk takheun keuneuk, bèk takheun taneuk puasa, meuteuneuk cara seumayang hana teuh. Bèk takheun taneuk turi Nabi, muma teuh tarab hana turi nyang peulahé teuh. Meuyah teuh hana turi nyang peulahé teuh. Bertanda bahwa pendidikan kita itu gagal dalam mencetak, yaitu umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pendidikan kita hari ini gagal dalam mengurus, yaitu umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga cukup jai umat Nabi jeuet keu pancuri, sehingga cukup jai umat Nabi dum jeuet keu peurampok, sehingga cukup jai meuneupeugah umat Nabi jeuet keu tukang judi. Ini kenapa? Ini disebabkan gagalnya pendidikan. Jeuet keu bupati, jeuet keu bupati korupsi, koruptor. Jeuet keu kepala dinas, kepala dinas koruptor. Jeuet keu gubernur, gubernur koruptor. Ini kenapa? Gagalnya pendidikan. Maka bak watèe nyan Allah memberikan saya kesadaran. Kubah sikula droe ku. Padahai bak sikula nyan cukup mangat, pada jak sikula ngon awak inong sapat sabe. Taduek kon ngon adoe droe teuh, taduek ngon adoe gob. Watèe SMA taduek ngon kak droe, kon ngon kak droe, taduek ngon kak gob. Watèe tameukhém-khém sang lagèe ngon kak droe teuh keudéh. Meunyan trok awak mieng tacukèh meupeugah lagèe kak droe teuh keudéh. Nyang keujih lôn peugah watèe lheueh tamat perguruan tinggi, bak perguruan tinggi nyan pih, masya Allah, ka taduek ngon kak gob, taduek ngon adék gob. Óh lheueh watèe jeuet keu peugawée nyan inan pih hayeue lom peugawée. Taiduek ngon peurumoh gob, iduek ngon lakoe gob, ijieb ié ngon peurumoh gob, ipajoh bu ngon peurumoh gob, ijieb ié ngon lakoe gob, ipajoh bu ngon lakoe gob. Watèe ijak jalan keu peujeuet, itèe ijak peurjalanan tugas, ijak ngon peurumoh gob, ijak ngon lakoe gob. Nyoe soe keuneuk peubla siat nyoe. Kalau bukan ini disebabkan gagal pendidikan, tidak mungkin umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersikap dan bekerja hal-hal seperti itu. Maka inilah tugas-tugas dayah. Sehingga ureueng nyoe taeu meuneupeugah, hana ijok peureumeun pih dayah. Barô saboh balée ijok meukat-kat dipike tama jih. Barô saboh bilék ijok meukat-kat di keudéh. Nyang ka le that u dayah. Lam sithon sigoe ibi péng 1000 rupiah keu guru dayah. Nyan sang ka le that. Meukat-kat keudéh, an sang ata indatu jih. Kenapa hal ini seperti terjadi pada orang-orang kita? Padahai mereka itu orang Islam. Padahai mereka itu orang beriman. Karena keislamannya bukan Islam yang kokoh, karena keimanannya bukan keimanan yang kokoh, maka seperti inilah kepemimpinan mereka.